Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih ada yang di luar kagak ini? Apa udah pada di dalam? Coba dah, saya pengen pada ngumpul dulu, dah ngumpul. Saya pengen niat pada ngumpul, kayaknya enak kalau kita pada ngumpul ini sini. Ayo ngumpul ibu-ibu. Ngumpul bang, yang dagang, mari semuanya ngumpul. Jadi ibu-ibu, saya di sini jadi wali kelas ceritanya saya di sini. Saya punya murid atuh ngambil rapot belum datang juga ini dia. Emang ada tambeng ini murid saya yang atuh ini. Iya, kagak naik juga ini kayaknya dia ke 0 besar. Saya pengen taruh di 0 kecil aja dia ini. Kagak, nggak lulus dia mak. Kayaknya nggak bakal bisa naik kelas, dia mah naik pohon kelapa kayaknya ini cakepnya. Belum datang-datang dari tadi, lah guru nungguin dia, saya pun pulang kan lapar, berarti ini nungguin dia doang. Iya, belum datang-datang, tahu bocahnya di mana. Ganteng banget sih emang bocahnya, Mak. Ini ada yang mesen toprak ini, tukang toprak datang ini ngearin piring. Tes, tes. Tes. Nyala itu kuping lu yang ngedenger. Tes, tes. Tes. Nyala, sayangku. Sini, sini. Aduh, aduh. Ada yang punya kampak nggak ini? Saya pengen kampak aja rasanya dia ini. Ngomong-ngomong ada apa Pak nyariin? Ada kok gua yang nanya lu di rumah mana aja. Lah, mama saya lagi di gedung Pak, di Ignis. Mau ngapain mama lu di gedung, mau lompat? Punya anak kayak lu, kaget dia. Lah kagak, pokoknya lagi bisnis. Oh anu, pengusaha. Iya dah itu dah. Usaha apa emang emaknya? Ya kagak tahu, pokoknya namanya juga di gedung kan. Oh iya iya iya. Cuman gue emang belum tahu malu yang mana. Lu bilangin kagak malu jam segini ngambil rapot. Iya katanya lagi di jalan, katanya tenang aja. Keder apa gimana? Ada, pokoknya lagi di jalan. Gue tungguin dari tadi, perut gue lapar nungguin lu doang kan ini. Lu dari pagi nu tuh lihat bu, murid saya tuh. Cakep kan? Lah, makanya saya rada bingung ini ngajarin dia ini. Kayaknya cakep ini dia, dia ini jadi guru kali di sini ya. Di TK. Al-Hilal. Al-Hilal. Ya, jadi tuh kali guru prosodan. Ini bibirnya pada besut main prosodan mulu kan ini dia ini. Malu mana ini kapan datangnya? Ya Allah lagi di gedung. Bilangin malu jangan kebangetan sering naik gedung. Lagi di gedung, lagi bisnis. Apa? Bisnis. Bisnis apa sih bisnis? Cening, cening. Apalagi cening? Pokoknya lagi di kantor ah. Kekunci malu di kantor. Lagu lu pakai emak di kantor. Telepon, telepon apa malu? Kagak punya nomornya apa? Ada, ada. Sini dia telepon. Nih, telepon, telepon. Lama banget. Halo mama. Mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini siapa ini cakep banget Maaf, botol. Bapak guru, saya ketelat ini datang agak lambat. Empok siapa ini? Lah saya emaknya. Lah, emaknya cakep begini, anak keberantakan. Heh. Empok dulu kawinnya sama apa? Sama naga. Sama biaya, makanya giginya bertaring. Tuh. Kan. Lah jangan begitu Bapak guru, anak saya paling ganteng, paling cakep ini, buset Arjuna Ireng. Hanoman, dia mah bukan Arjuna ini. Dia paling ganteng, Pak. Ganteng dari mana lu? Ya. Dari mana gantengnya? Lah dilihat aja sampai bulan. Ngentip. Ibu-ibu, anak saya ganteng kan ya? Lah, seteka paling ganteng dia. Makanya empok kalau bunting, nyidamnya jangan pohon kaktus. Pohon nyidam pohon kaktus jadi begini nih pada berduri. Iya. Iya aja lagi. Kagak Bapak guru, anak saya mah buset dah, tampilan aja udah tuh lihat apa, kayak Ariel Moa. Cakep banget. Moa, Moa, kuak gitu tuh. Ganteng. Majuan bontot biar kelihatan anak saya. No, dia udah sekolah, no. Udah buruan ah, saya buru-buru ini. Pok, ini ya Allah udah anak jelek, rapot jelek. Bagaimana sih Pok, Empok jadi emak ini? Bapak guru jangan sembarangan, anak saya pinter. Pinter dari mana? Rapot tuh udah merah semua. Pak, Apa gini-gini lagi? juga saya anak paling rajin, Pak. Tuh. Paling rajin apa paling rapi? Paling rajin. Rajin bagaimana? Sepatu warna hitam. Iya, bener. Pakai gesper. Iya. Baju saya masukin, gigi saya keluarin. Tuh, Bo, denger tuh. Tuh, gigi yang dikeluarin. Apa iya murid kagak pada boes mulutnya gara-gara gigi lu keluarin mulu? Eh, bapak guru, jangan sembarangan anak saya ganteng begini nih kata-katain. Udah buruan saya buru-buru ini lama banget ah. Bo, kalau kagak percaya nih, mana sih rapotnya tadi? Ah, lama banget La ilaha anak saya dari tadi saya Nih. telolololo bae anak saya. Rapot merah semua darah bocah ini Lah. tuh, habis digigit dia. Lo kagak terima saya begini. Apa-apaan? Saya bayaran anak saya paling gede. Nah, orang-orang tetangga saya si Fikri temen dia, dia bilang gocap sebulan, nah dia mah 1.500.000. Boleh jadi anak empok paling bayaran paling gede, let kapur abis sama dia doang, pot tiap hari. Eh, cuma sepeti dimakan. Seperti lu kata kagak banyak. Apa ya kagak bangkrut di sekolah gara-gara Kagak lu? terima pokoknya saya apa-apaan masa anak saya kagak naik. Lah bagaimana? Lah bagaimana kagak ngomer apa emang dianya aja ini yang tambeng dibilangin kagak ngerti ngelawan mulu sama guru. Guru udah tiga yang keluar dari sekolahan gara-gara dia. Agak, saya kagak terima ini begini. Enak aja saya nyari duit capek-capek banget Begini aja. nyekolahin anak saya. Kalau empok kagak percaya emang anak empok yang bebel otaknya, kita tes aja dia. Coba, coba tes. Sini, lu, Gut. Kalau sampai dia pinter saya kagak terima nih bapak guru. Dah. Lu gue tes depan malu, malu kan ngomel aja nih sama gua. Iya. Ya, lu gue tes nih. Coba lu nyanyi lagu Balonku. Gue pengen denger lu ngomong Balonku. Oh, balon. Iya, Balonku. Balon. Deketin. Balonku ada 5 dor. Udah Tuh, gitu dong. belum apa-apa udah dor. Bapak guru lah bener anak saya. Lah balon kok ada 5 lah langsung dor. Lah bener. Nih dengerin saya ya, anak cakep, manis, manja. Yang bener, balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Tuh, ada warnanya warna apa aja di situ. Kan banyak. Coba lagi, coba. Jangan langsung dor aja. Oh, iya. Balonku warna biru dor. Ya mentang-mentang balon lu bledorin mulu. Balon kue kagak bisa, Po. Mbok mau tes lagi, masih nggak percaya. Coba. Nyanyi apa lagi yang bisa? Ya, setelah Pak Guru. Coba lu gue tes nyanyi lagu anu. Potong bebek angsa. Oh, bebek angsa, angsa di kuali. Nyebur tuh angsa. Yang bener apa lu pikirin dulu baru nyanyi. Potong bebek angsa, masak di kuali. Potong dulu bebeknya baru lu masak. Jangan lu ceburin dulu. Bapak guru, ini anak saya kan di sini sekolah sampai bertahun-tahun kagak lulus. No, yang lain udah pada SD, dia mah masih di sini-sini juga. Itu kan saya bayar nih sama Iya, saya tahu sekolahan. kok bayar. Anak saya di sini biar saya sekolahin biar pinter, ngapa jadinya begini lah tanggung jawab sama bapak Po, guru. yang saya takutin dia pinter, saya yang bebel. Udah, mama, udah pulang aja yuk. Ya, tak dulu lu kagak naik enak aja Pulang aja. Pulang aja lu. Pulang. Saya kan jadi malu ini. Malu lu malu-maluin gua. Ada gue dia yang malu punya Ini anak kayak lu. bagaimana? Kagak terima saya harus ini saya mah naik anak saya masih dari kemarin. Udah saya mau bayaran mahal, anak saya ditaruhnya TKE lagi, orang-orang pada TKA. Lah dia mau maunya lompat mulu sini dia ini belum waktunya udah mau lompat. Kagak lu. bisa begitu sekolah. Itu pokoknya kalau kagak balikin duit saya sini. Lah, emang po minjem sama saya? Pakai minta mulangin. Lah, bapak guru, saya kan bayar anak saya sekolah. Lah jadinya begini. Lu ngapa sih? Lu sekolah bagaimana ceritanya? Tuh, tanya anaknya. Lah, Ngapain aja sekolah? Tapi salah bapak gurunya, ngapa anak saya jadi begini? Saya berhenti aja ya jadi guru ya. Romesnya diseksa banget ini punya murid atuh begini. Ada yang Kagak punya terima. Kagak terima saya pokoknya udah bapak guru. Bagaimana ini anak saya harus naik? Pokoknya Letakin lo pohon mangga, tekin dia no. Jadi main naik bagian kalau saya kagak bisa bayar berapa begitu. duit ke? Bagian anak saya biar naik. Bukan masalah bayarnya, kalau emang bocahnya belum urup buat naik ya kagak bakal naik, Po. Lah, anak saya jadi tua di bangku. Lah seumuran sama saya kan ini padahal udah jadi guru, masih jadi murid aja lu. Kagak, saya mah udah pokoknya itu kagak terima. Saya bagaimana ini anak saya jadi begini? Lah mau bagaimana ini? Lah gue sendiri dianuin. Lah kepala sekolah mana sih nih? Bantuin gua apa ini? Lu juga sih jadi murid. Lah, jangan nyalain-nyalain anak saya lah bapak gurunya. Siapa suruh ngajarin kagak bener? Lah siapa suruh sekolah di sini? Lah, bapak gurunya kagak bener ngajarin anak saya. Ngapa anak saya ditaruh TKE? Harusnya anak saya TKA. Tuh gua kampak nih. Memangap Jangan doang begitu. kerjaannya. Anak saya di sini bayar. Bapak guru. Lah saya gua ngajar, emang kagak dibayar? Lah kudu dibayar. Lah iya, makanya bapak guru ngapa ngajarin anak saya jadinya begini? Kagak terima saya. Enak aja. Ada apa sih jadi bekiak-kiak Tuh. aja? Begini Pak Ustadz. Ini siapa? Saya jadi salah-salahin mulu jadi guru. Ini Bapak jadi kepala sekolah. Bapak Bapak kepala sekolah begini, anak saya di sini saya sekolahin bayar. Anak saya paling gede bayarannya 1.500.000. Eh, wali murid kayak gini ada lah gede banget. Tuh kan. Emang emaknya juga sini. Iya. Lah, kagak bisa begitu. Anak saya mah paling belakang. Lah. paling depan ngalingin giginya. Emang Kagak apa lantaran apa ini? Begini Bapak Kepala Sekolah, anak saya di sini saya sekolahin, bayaran sebulan paling gede nih 1.500.000. Belum lagi yang lain mah dia mah dipindah paling mahal nih. Yang lain temennya dia si Fikri timbang gocap sebulan. Lah saya kagak terima anak saya jadinya begini kagak naik. Lalu ngapa sih jadi Jadi begini mahal-mahalin? Pak Ustadz, bukan saya mahal-mahalin Pak Ustadz. Lah habis kita punya kapur stokan kagak banyak ya. Lah kapur tiap hari habis sama dia, bagaimana kita kagak taikin Lah bayarannya? urup encek. Lah urup, lah banda kolaan pada dimakanin. Yang ada bangkrut seadanya. Lah kagak begitu. Lah wajar anak saya begitu ge namanya bocah siapa yang tahu. Bentar, bentar, bentar kita. Mangap dikit. Mangap dikit. Mangap lagi. Mangap lagi. Buset, the spidol banyak banget. Tuh, emang suka nyedoti spidol Pak Ustadz ya. Kapur cuman makan sepeti doang. Lah ya Allah Joni. Jadi murid bagus banget. Seperti Kagak banyak. ngapa-ngapa tibang sepeti doang apa pelit banget sekolahan timbang Bubar begitu. sekolahan ini. Oh tibang lu makanin dikit doang gak pelit banget. Udah saya kagak mau tahu anak saya biar lulus Jadi ini. bagaimana ini kita Pak Ustadz? Naik, biar naik anak saya. Ya pokoknya nanti kita adain remed. Ya, tahu remed Joni? Enggak. Tahu remed Joni? Enggak. Pantas urup kagak naik lu mak. Tuh, remetnya dia kagak ngerti, Po. Tapi anak saya nanti naik apa kagak? Ya pokoknya kita adain remed. Ya, Joni di nol gede apa nol kecil maunya? Nol Yang gede, aja. yang gede. Lu awas yang kecil lu. Wo, yang gede apa yang kecil naikkan yang mana? Hah? Yang gede, yang kecil aja dah lu ya. Yang kecil aja ya. Iya dah, terserah dah. Iya. Makanya belajar yang bener lu. Ya Allah, kerjaan lu Bapak guru jangan nyala-nyalain anak saya emang sekolah anak ge kagak bisa ngajarin anak saya. Sem, Lah, ajarin. Kata gede banget ini. Tuh, Lah ilah ilah lo makan banyak kali. lah guru gua ngajarin tibang di rumah, Po. Lah empuk Asal sebagai ngomong, asal ngomong sasot, sasot. lah abis sama dia doang ini kita ini batin. Udah bapak guru sama bapak kepala sekolah bagaimana sih anak saya? Lah tenang aja tenang, santai ya santai. Santai aja santai. No, teman-teman apa? Masa teman-teman pada tampil anak saya kagak tampil bagaimana ini? Lu mau nampil? Enggak. Mau nampil? No, sono, sono, sono. Tampil sono. Sono, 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 lataran. Mau di lataran. Ini kagak adil pembagian anak saya kagak tampil. Po, kemarin udah dibikin grup, dia dibikin grup. Umen yang lain pada iseng sama dia. Apa ya kita belain Atu doang? Yang lain yang kita belain. Ngomong-ngomong adik-adik pada takut kagak ini ngeliat ini? Kagak takut. Bohong. Takut tuh. Takut ngeliat lu. Orang ganteng begini takut. Wah, ilah boto kalau ngomong. Kan main. Udah kata saya mah begini ya Pak Ustadz. Ini tolong diadain remedial buat dia ini Pak Ustadz. Dari tadi saya abis batin saya diomelin mulu sama mamanya. Ya iyalah kagak terima bayaran apa banyak masa anak saya kagak naik. Urup ence, lah banda-banda pada dimakanin. Ya dibang dikit doang bagaimana sih? Lah, Lah dikit bangkrut orang boolok, begitu. boolok. Buruan ini bagaimana? Udah saya buru-buru anak saya nih cepetan biar Ya, naik. Iya tong ya, besok remed ya di nol kecil ya, ntar naik ke nol gede ya. Iya ya Pak ya. Pak. Asal jangan makan Kapur. kapur, asal jangan makan Spidol. spidol. Besok ubin, lu makan ubin. ubin. Ya. Tuh kan, emang elunya juga sih malu-maluin gue, gua elunya. Jadi bocah sekolahnya Nah gitu ganteng omelin, banget. omelin Emang terus. dianya ini. Pantek, emang. palanya pantek. Ayo udah malu-maluin Apa? gua bapak. Ini asal ini. kalau asal kayak begini anak masih diremet kagak naik-naik juga buang kalian. Buang. Sabar Pak Ustadz. Buang. Sabar Pak Ustadz. Lah kita udah sabar-sabar. Encenya naik-naikin Iya. aja. Sabar Pak Ustadz. Bukan apa-apa. Iya udah. Buset deh. Udah Pak Mana Ustadz. belum makan. Udah Pak Ustadz. Udah. Iya. Yang ada ini kita kena biaya sakit jantungnya naik udah Pak Ustadz. Udah. Udah. Pak Balik, Ustadz. mau Udah. balik. Anak saya mau balik. Iya. Ayo, udah. Pokoknya Sekolah kagak panitia terima mau besok. hujan Ayo, nih. lu nya juga si A. Malu-malu Tuh ya, gua. Bu Ibu. Salim Ini dulu, salim, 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 salim. Salim, salim. Ayo. Assalamualaikum Bapak Guru. Ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, ini sebagai contoh buat kita semua yang murid kayak begitu jangan pakai diikutin. Kita kudu jadi anak yang pinter. Buat ibu-ibu guru juga biar pada semangat ngajarinnya. Buat para wali murid juga yang sabar ngadepin anak di rumah, jangan marah-marah mulu. Mungkin cukup sekian dari saya Inyong, Ustadz Ilham, Empo Ciul dan Bang Joni. Sekalian saya mau promosi kita dari grup lawak yang namanya Munclak. yang dipimpin oleh Mamang Haji Esa. Bila mana ada ibu-ibu apa bapak-bapak yang mau ngundang kita, bisa langsung hubungin ke Mang Esa ataupun Po Hilda. Mungkin cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.